Ase tai. Ena kuribi, ena kuribi, ena. Ita moto chari ase. Hello, good morning, guys. Sob manu bi bhal ase la? Bishi din piche te video toh upload kuribo napara hoise. Kile mane light la problem thakise. To 3 mohina piche te ahina ase moikhan la bosti te light toh. Te ita toh bhal hoi jaise light bi. To ita toh moi video toh continue dalibo. Team Oil sati jon bi apna la pratna karne, tai jon bi bhal ase. Moikhan la family khan sob bi bhal ase. Tai jon ke bi dikhai dibo piche te. To moi la bhai Mujin aji jaina purana kheti te kuchu khan lobo karne ja ase, etu khan loina ja ase, moi la bhai Mujin. Aro Elsa, Timothy jun toh baba aro moi la dada tai jun sa ase. To Mujin patapat polai na jai na, saman khan loina phat ahi jabo. Moi la bhai bi moi la piche te ase. Etu kheti bi na dikha toh bishi din hoi jaise. Kile mane moikhan notun kheti bi kati na, kheti te, etu purana kheti bi jabole la time bi napabo pai na. Aji ja ase. Aro etu sal bi kheti olop lobole kati na ase notun kheti na. Bishi dur te ase. Aro eta moi ama la cemetery punchi jaise. Ase ama la cemetery. Moi la photo bi yate ase, dikhai dibo. Etu ase. Ena banai na ase de. Yate ahi, yate moi la ama la cemetery punchi se koile kotha nakurile, tai moikhan logote kotha kuribo naparile bi kotha nakurile mon toh napunche. Etu karne kotha kuribo ama ke. Ama kheti ja ase de. So guys, to sam khan kote kheti lo ase apni khan ke dikhai dibo. Etu ase. To kati na rakhe etu ase. Etu ta, etu jaga de. Bishi dur te ase de. So guys, kheti te jai na log kuribo. Etu guti kunba la favorite. Yenchak toh. Yate guti duri ase thik pura. Cho, kheti punchibole hoise de. Side. Bishi din bishi dikhi ase de. Oh, papaya. Etu khan bi lobo lage de. Bij karne na. Oh, raja marcha bi ase kwa. Oh, here. Kuchu is here. Etu lobole ahi ase de. Ato, yate bi apni yate ena kuchu khan, kya kuchu bi moi jana ekdin side. Saman olop hoile bi sai sabo. First pani olop khai lobo. Jale to saman bi napabo la hoile. Birai sabo, etu khan bi khabo pare de. Aru marcha khan bi sob mori jaise de. Aru marcha ekta paise. Takbal to 1 kg nishina ekta. Bua bari ba. Nija nija marcha to dangor dangor ase to. Kule na ba. Ujali to kumi napabo re, napabo re. Ele to kambi kam aibo to. Kile kam aibo, kam aibo. Wo jabo, jabo. Idhar mein bhi ek mila. Maine utha liya. Oh, yate to kam se kam alop ase de. Etu khan bisari ase toh moi. Kharab khan toh nahi lega. Bhal bhal hi lega. Kharab le ja kar kya karega? Idhar mein bhi hai. Adua kute hoi ase o. Pauri jaisile moi. Pauri jaisile o. Adua, adua, where is adua? Oh. To aji to etu paise. Etu pigeon karne. Oh, etu to aji kene etu paise, chutney banai na khabo paribo etu. Aji na raja moja pabole bishi tan ase dei. Etu to moi bi moi la kang bharai lobo. To ase, kuchu to ena uthai na ase moi jun. Ena hobo. Kunba to puchi na thakibo de. Etu la bi pigeon lobo. Etu ase ama la hand glove. Ama etu bukhi na kam kure. Oh, etu loi jabo, etu loi jana kam kurile bukhibo. To moi la kang to tayar hoi jaise. Eta moi la bhabi ta la to etu bandi loile moi eta move kuri dibo. Cho. Olop bhari hoise naki? Pura ki loi jabo aji to? Saman ki ase loi jabo lagibo. Aro ahibo, ahiya to ahibo, aji hoile bi ahibo. Aji bukhi loile next time to aro halka hoi jabo na. Kheti kora sabi na ho. Jai ase de, Mujun. Jai ase de. Kali bi ahibo. Time paile. Oh, he. Amra to olop bhari hoise de. Oh, he. Phusna, phusna jai ase de. Guys, etiya ahi na ama la cemetery punji loise. Jai ase de ama. Ghor te jana log kuribo. Yate. Tima rail side te gusa kuri laisha. Tima. Ne, ne, le, ne, le. No, Pepe, no. Ja, Pepe. Chai ba thalo. Gusa kuri na, kapra change kuri laishe de. Timo lo. Uhui. Ni, ni, ta. Kira, ni, ni. Kira. Oh, cho, cho, cho. Oh. बदमाश है बेटे। बदमाश नहीं करने का है रे। पपन। Tata je, tata je, tata je, kare, tata je, tata je. Kare, tata. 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 To guys, Tima rail side te gumai ase. Tima yate. Aro sabi na, rail side te kina gumai ase. Age to matha to opor te thakise, etia sai na. To guys, Tima rail side te gumai ase. To next video te log kuribo.